Semtirnak bung 6, cang 5 ihsin cang 7. Pathian cun leilung par milai hmuahhmuah cu an ṭha lo zet ih an thinlung ah ruahnak siava lawnglawng a khat ti kha a hmuh tikah, leilung par ih milai a tuah cu a sir aw sal ih a riah a sia zet. Cuih ruangah ka tuah ciami milai pohpoh khuitawk ih an um khalle ka siat thluh ding, ramsa hmuahhmuah le vate hmuahhmuah khal a bokvakmi tiangin ka siat thluh ding, ka rak tuah cu ka sir aw a si, tiah a ti. Rom bung 3, cang 9 ihsin 31 tiang. Miding zohman an um lo. Cuti asile Judah mi kan si ih Jentail mi hnakin ṭhathnemnak a um cuang lo maw? Um hrimhrim hlah. Fiangtein ka langter zo vekin Judah mi siseh, Jentail mi siseh, kan zatein sualnak huham hnuai ah kan um ṭheh a si. Ca Thianghlim in a dingmi zohman an um lo, a fimmi pakhat hman an um lo. Pathian biatu khal an um lo. An zatein Pathian hnen ihsin an pial thluh ih zinpeng an zawh ṭheh zo. Zohman thil dik a tuahtu an um lo, pakhatte hman an um lo. An ṭongkam cu thihpi tlakmi bumnak hlir a si. An lei ihsin ṭihnungza thuphanpernak a suak. An hmur ihsin thihsi rultur bangtuk a suak. An ṭong cu mi camsiatnak hlir in a khat. Mi tuahmawh ding le mi phil dingah cun an zam a rang zet. An fehnak kipah siatsuahnak le cemralnak in a thlun lai. Daihnak lamzin cu an thei dah lo. Pathian ṭihzahnak khal an zir dah lo, a ti vek kha a si. Atu ahcun daan sung ih thupekmi hmuahhmuah cu daan hnuai ih a ummi pawl hrangah a si, ti kan thei. Cumi cu zohman in an phet lonak dingah le leikhawvel pumpuluk ih Pathian thuṭhennak hnuai ih thlenpi dingah a si, tinak a si. Ziangahtile zohman in daan thlun tahratin Pathian hmaiah thiamconak a ngah thei lo ding. Daan ih hnaṭuanmi cu minung an sual theihternak lawng a si. Pathian in remnak a tuah. Atu cu Pathian in amah le minung karlak ah rualremnak lamzin a langter zo. Cuih remnak lamzin thu ah Moses daan le profet pawl kha theihpitu an si nain, daan thawn zianghman a sei aw lo. Jesuh Khrih an zumnak thawngin Pathian in minung thawn remnak a tuah. Khrih a zumtu hmuahhmuah hrangah cuticun Pathian in a tuah a si. Cuih ruangah dan awknak zianghman a um lo. Kan zatein misual kan si ṭheh ih Pathian sunlawinak kan co ban lo. Sikhalsehla atu ahcun in luattertu Khrih Jesuh ih tlennak zarah Pathian in a zaangfahnak laksawng cu in pe ih amah thawn rualremnak in tuahsak zo. Pathian in Jesuh Khrih thisen thawngin misual ngaidamnak kha a tuahmi a si ih cuih ngaidamnak cu amah an zumnak thawngin an ngah ding. Pathian in hi bangtuk thil a tuah cu amah ih dingnak langternak dingah a si. Hlanah cun Pathian cu a thin a sau ih minung ih sualnak kha poisa lem loin a rak umsan. Sikhalsehla atu ahcun amah ih dingnak kha langfiangter dingah minung ih sualnak cu a umsan men nawn lo. Cutiin a dingnak a langter ih Jesuh a zumtu hmuahhmuah cu amah thawn rualremnak a coter hai. Cuti asile ziangtal kan porh awk ding a um maw? Um hrimhrim hlah. Ziang ih ruangah so? Daan kan thlun ruangah maw? Si hlah. Kan zum ruangah a si. Ziangahtile daan ih thupekmi thlun ruangah si loin zumnak thawn lawngin minung cu Pathian thawn rualremnak a um a si, ti hi kan thunetnak a si. Culole Pathian cu Judah mi pawl ih Pathian lawng a si maw? Jentail mi pawl ih Pathian tla a si ve lo maw a si? Jentail mi pawl ih Pathian khal a si. Pathian cu pakhat a si ih Judah mi pawl cu an zumnak thawngin Pathian thawn rem awknak a um ding ih Jentail mi pawl khal an zumnak ruangah amah thawn a rem awter hai ding. Cuti asile hi zumnak ruangah daan cu kan hlon ta tinak a si maw? Si hrimhrim hlah, daan kan hngetter a si sawn. Rom bung 5 cang 1 ihsin cang 11 tiang. Pathian thawn rualremnak. A Atu cu zumnak in thiamcotermi kan si zo ih kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah Pathian thawn kan rem aw zo. Zumnak ruangih kan comi Pathian ih zaangfahnak sungah amah in in thlenpi ih cuih zaangfahnak sungah cun atu hi kan um. Cuih ruangah Pathian ih sunlawinak kan ṭawm aw ding tiah ruahsannak kan nei ih kan thin a nuam. Cule harnak kan ton tik khalah hin kan lung a awi thotho. Ziangahtile harsatnak in tuar theinak a suahter. Tuar theinak in Pathian lungkimnak a suahter. Cule amah ih lungkimnak in ruahsannak a suahter ti kha kan thei. Cule hi ruahsannak in kan beidong loin in tuah. Ziangahtile Thlarau Thianghlim sung ihsin Pathian in a duhdawtnak cu kan thinlung sungah a burh zo. Cuih Thlarau Thianghlim cu Pathian ih in pekmi laksawng a si. Zianghman ti theimi kan neih lo laifangah Pathian ih khiahmi tikcu caan ah Khrih cu misual pawl hrangah a thi. Miding hrang hmanah mi pakhat thih ding cu a olmi thil a si lo. Miṭha hrangah cun thih a ngamtu mi pakhatkhat an rak um khal a si thei. Sikhalsehla Pathian in ziangtluk in so in duhdawt ti cu a langter. Misual kan si hrih na cingin kan hrangah Khrih cu a thi. A thisen thawn kannih cu Pathian thawn kan rem aw zo ruangah ziangtluk in so Pathian thinhennak ihsi in amah in in runsuak sinsin ding. Hlanlai ahcun Pathian ih ral kan rak si. Sikhalsehla atu cu a Fapa thihnak ruangah a rualpi ah in tuah zo. Pathian ih rualpi kan si zo ruangah Khrih ih nunnak in ziangtluk in so in runsuah sinsin ding. Hi lawng hi a si hrih lo. Pathian rualpi ah in cantertu kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah Pathian ih thil tuahmi ah hin kan lung a awi ngaingai a si. Amen.